Migit 2.5 milyon a alaga ning pagsuspetsang shabu, mekumpiska king balen ning Guagua. DOTr Secretary Vince Dizon, inyawa ding saup ning Angeles LGU king right-of-way clearing. Bayung primary care facility king Angeles, opisyal nang binuklat. PBBM, balau sa tututukan ing sektor ning agrikultura, kapamilatan ning Sidse Grains Terminal. HAU graduate, top 1 king 2025 Criminology Licensure Examination. Mayap a oras, kabalen. Kayantabing mabilug a pwersa ning GNN TV 44, mabie la reng makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu, kapamilatan ning garantisadu, kumpletu ampong balansing impormasyon. Oreni pu reng balitang mekalap kilub ning paruminggu. Yaku pu i Benny Quinto at iti ing News Force Pampanga. King balen Guagua, tuklu king migit 2.5 milyon pesos a alaga ning pagsuspetsang shabu ing asamsam da reng otoridad. Ayni ing balita nang Patricia Mamang. Migit king 2.5 milyon pesos a ulaga ning pagsuspetsang iligal a droga ing mesamsam king Barangay San Vicente, balen ning Guagua, inyang Huwebes, March 6. Agpang kang Police Colonel J.D. Maandal, direktor ning Pampanga Police Provincial Office, ing amanuang operasyun, penimunan ne ning Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Guagua Police at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3. Reng pagsuspetsang droga, mekumpiska la ibat kareng atlung suspek, kabilang ing 31 anyos ibat king Oriental Mindoro, ing 35 anyos ibat king Navotas City, at 39 years old ibat king Orion, Bataan. Atyu king 373 a gramo ning pagsuspetsang shabu a mamalagang 2.5 milyon pesos reng mesamsam kayabe reng baril, balas at personal a gamit. Reng suspek, mamarap lang kasu king pamaglabag king Section 5, 11 at 26 ning Article 2 ning Republic Act 9165, o Comprehensive Dangerous Drugs Act, at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at king Omnibus Election Code. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Halus kumpletu lang tinagun reng kakandidatu king San Fernando para king Unity Walk, Interfaith Rally at Peace Covenant signing. Silipan tamu ing meging kaganapan king report nang Patricia Mamang. Mitipun-tipun la reng halus laganas a kandidatu king Syudad San Fernando para king payapang Unity Walk, Interfaith Rally at Peace Covenant signing a genapan king Heroes Hall inyang March 8, 2025. Penimunan ne ning Commission on Elections, Philippine National Police at aliwa pang ahensya ning gobyernu ing aktibidad a layung isulung ing metung a patas, masalese at tahimik a alalan. Almost complete po yung attendance natin, no? We are very grateful. We are very happy na nag-attend po silang yung both parties. Kita natin yung commitment nila na sumunod sa patakaran po ng COMELEC at hopefully po, sa darating na elections, magiging mapayapa po ang magiging election natin dito sa San Fernando. King kabilugan, 23 kareng 25 a kandidatu ing tinagun bang ipakit ing karelang pamakisanmetung king aktibidad. Sobrang saya po, ma'am, kasi ine-expect po natin na ipakita nila yung kanilang willingness at cooperation sa ating gagawing program. Para ipakita sa ating mga kababayan yung willingness ng bawat isa na makipagtulungan para maging maayos ang ating gagawing election, ma'am. Kabilang kareng tinagun dina Caluag Gonzales team king pamanimuna nang re-electionist Mayor Vilma Caluag at running mate para Vice Mayor ay Councilor Brenz Gonzales. Buri tamu kapayapaan. Milabas ya ing eleksyon tamu na mapayapa, alang manasakit, alang mawawalang bie. Mikakalugud tamu pu, mipapangadi tamu, na alabas taya ing election 2025 na mapayapa at tahimik at manatiling mikakalub. This peace covenant, it's a symbol, it's a representation for unity, and of course, for a fair and peaceful elections. At andito po tayo ngayon, lumahok po tayo dahil sumasang-ayon po tayo sa positive campaigning, sa good propaganda. Sabi nga nila, yung election natin, it's just one day. Iba-ibang kulay. Nakikita nyo po ngayon, meron pong kulay red, meron pong kulay blue. Parang rainbow lang po yan. It will symbolize unity and faith. Atyu la naman reng grupung Pineda Lagman, a pamuntukan nang mayoral aspirant Mylene Pineda Cayabyab at re-electionist Vice Mayor BJ Lagman. Nakikiisa po tayo sa isang mapayapang eleksyon para pakita sa mga Fernandinos na, yun nga, tayo ay nakikiisa sa kapayapaan at sa isang mapayapa at matahimik na eleksyon. Sino ba ang hindi gusto na mapayapa ang eleksyon, lalong-lalo na yung ating syudad? Dahil ako ay naging mayor din ng 9 na taon. Gusto ko po na ang ating lugar, no, ay isang mapayapang lugar. Governance po kasi, it's a shared responsibility, not just, doesn't lie with the kareng pong manungkulan, no? Again, this is a process to choose, no, our leaders. But syempre, ing buri tamu po itang after the elections, itang saup-saup mag-obra, no, towards a more progressive and sustainable city of San Fernando. Bista mat milaban-laban king daratang a alalan, pepakit da reng kandidato ing karelang pamanalakaran para king malinis a eleksyun kapamilatan ning Peace Covenant signing. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Papasaup ya ing DOTr king LGU ning Angeles para king right of way clearing king proyektong Clark Angeles Calumpit Railway. Ayni ing report. Personal yang binisita i Department of Transportation o DOTr Secretary Vince Dizon king Syudad Angeles inyang March 7, bang manyad suporta ibat king LGU para king mabilis a pamagresolba kareng isyu ning right of way a makaapekto king proyektong Clark Angeles Calumpit Railway. Siniguradu nang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. ing pamakisanmetung ning syudad bang aiwasan yang mitengga ing proyektu, a layung apasanting ing transportasyun, mabawas ing trapiku, at apasulung ing ekonomiya ning rehiyon. Amuyutan ne mu namang Mayor Lazatin ing DOTr na iyabe la reng apektadung barangay king prosesu. Dinikdik na namang Secretary Dizon ing dedikasyun ning DOTr king pamakiaduangan king LGU at aliwa pang mikiupaya bang apabilis ing prosesu ning right of way acquisition. Ing North-South Commuter Railway Clark Extension Project, asahan yang makapanyake anggang 342,000 a pasaheru aldo-aldo. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kekayu lang antabayanan. Bayung primary care facility king Angeles, opisyal nang binuklat. PBBM, balau sa tututukan ing sektor ning agrikultura, kapamilatan ning Sidse Grains Terminal. HAU graduate, top 1 king 2025 Criminology Licensure Examination. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito, Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Ako si Lito. Deni pa ring balitang Kapampangan. Gewaran lang medalya ng kadakilan reng aduang pulis a mete king metung a buy-bust operation laban king iligal a almas. Ayni ing balita. Perangalan lang medalya ning kadakilaan reng aduang pulis a mete king metung a buy-bust operation kontra illegal firearms. Mismung i Police Regional Office 3 Director Brigadier General Jean Fajardo ing miyampang parangal kareng pamilya da di Police Staff Sergeants Dennis Cudiamat at Gian George de la Cruz king pamagbisita na king karelang burol inyang March 10. Mete la reng adua kaybat lang mengabaril kareng suspek king operasyun king Bocaue, Bulacan. Ing medalya ning kadakilaan ing metung kareng pekamatas a parangal a babie kareng pulis uli ning pepakit dang pangabayani king libutad ning peligru. Balaus naman ing pamanintun kareng suspek kabang siniguradu ning PNP ing mabilis a kimut para king hustisya. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga, balitang tutuking balen, susuyu. Metung a medical mission ing inampang ning Team Gel June king Barangay Sapang Biabas, Mabalacat City. Ayni report nang Patricia Mamangun. Tuklu king 1,500 a residente ibat kareng miyayaliwang barangay king syudad Mabalacat ing mekinabang king medical mission keti king Barangay Sapang Biabas Covered Court Phase 1 ngening March 12. Ing aktibidad, penimunan ne ning Team Geld June a panimunan da ri Mayoral Aspirant Vice Mayor Geld Aquino at Vice Mayoral Aspirant Councilor Jun Castro. Kasanmetung king programa dina Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilia Pineda. Kayabe kareng serbisyung yampang keti ing libreng check-up, panulu, salamin mata, at blood chemistry. Kerakalan kareng benepisyaryu reng mangatuang ating panandaman. Kalupa na namung Mercedes Perez, ating matas a creatinine level. Maragul ya kanung saup ing medical mission para kareng kalupa nang mangailangan panulu. Matas ya pu kasing creatinine ku. Ay, Diyos ko po, ako po, maadwang ko pong maragul a, maragul a, maragul a, maragul a saup po kekayu. Siyempre, yan po, masakit po ing bie. Ala ka pong panyali, wala kang pera, masakit po. Metung kami mu pong pakakalulu. Pepasalamat ne man ing 69 anyos a i Rosario Roque king libreng panulung tinggap ibat king medical mission. Maragul ya saup kekatamu ing ating panulu, e tana pupunta ketang malaut, ketang gyne. Kabilang kareng barangay a mekinabang king programa ing Barangay Sapang Biabas, Barangay Camachiles, at Barangay Bicay. Ing programa pu, apin pu ing ausan tamung medical mission. O ing ausan mi pung munisipyo to barangay level, nung nukarin kapartner taya pu i Governor Nanay Lilia Pineda, Vice Governor Dennis Delta Pineda, Nanay Party List, at syempre ing kekatamung malugud a Tatay Bong Pineda, na mamie kami pung kasaupan kareng egana-eganang kabaryu mi, keni pung Barangay Sapang Bayabas, Camachiles at Barangay Bicay. Mig-blood extraction na la, ngeni mamie kami mu rin pung panulu, eyeglasses, eye check-up, medical check-up, ampo pung dental services. At bayu la pu muli, akit yu pu makapila la pu, atyu la pu rin kayabe ming Team Geld and June, atyu pu i Vice Mayor Jun Castro pu keni, na mamie kami pung handog pagmamahal karela, ayuda, ne? Yan ang sabi, ayuda ni tatay. Pang-nine ne pu ini, pang-10 ya pu ini, tuloy-tuloy la pu reni. Dinikdik nang Castro na marakal kareng karelang sasakupan ing mangailangan saup medikal. Nung mipalad ke pu keng laban, magtuloy-tuloy pu ing makanining klaseng programa. Itang ibaba mi ya pu ing munisipyo kareng barangay, bang kanita, detang kekatamung pasyente ngan a makalakad, puntalan tala kareng bale, uluan tala, ne? Uluan tala at saupan tala bang kanita, panamdaman de ing presensya na pu ning city government king Mabalacat. Bilang parti ning aktibidad, midake la namang grocery packs a maglamang abias at canned goods para kareng anggang benepisyaryu, ibat king negosyanteng i Rodolfo Bong Pineda. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. King kapagnasan na pasiknangan ing healthcare services, opisyal nang pesinayan ning Angeles City Government ing bayung primary care facility king Barangay Pulung Maragul at Barangay Malabanias. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Quality healthcare, mas accessible na. Yan ing pagmaragul nang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., kayagnan ning opisyal a inaugurasyun ning primary care facility keti king Barangay Pulung Maragul, Syudad Angeles, inyang Martes, March 11. King pasilidad a iti, e na kailangan pang bumiahing marayu para king check-up o basic medical concerns. Fully equipped ya iti a panibalan da reng professional healthcare workers, kalupa da reng doktor, nurses, medical technologists, ampong dentist. Agpang kang Mayor Pogi, parti ya iti king pangaku nang gawan yang mas accessible ing healthcare services kareng Angeleño. Metung ya pu ini kareng pengaku ku kareng kekatamung kabalen, ya pung kakumpanya tamu na ing healthcare pu, kailangan tayu pung sama-sama. Nya pin pu, atin na pu ining pagkakataon na ita pung pengaku ku, gagawan ta ne pu, papakit ta ne pu kareng kekatang kabalen. Kayabe king amanuang aktibidad dina Pampanga First District Representative Carmelo John Lazatin II, Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, reng miyembru ning City Council, Executive Assistant 4 Reyna Manuel, Barangay Council, at department heads. Kawani king Barangay Pulung Maragul, opisyal ne mu namang binuklat ing kaparehung pasilidad king Barangay Malabanias. Nagpapasalamat po kami kay Mayor dahil po sa natupad po yung pangarap namin na madagdagan po yung mga RHUs po natin, at the same time, yung manpower po, kasabay po nun. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kaybat ning maluat a panaun, mibie la kareng 300 a residente ning Mansgold Village king Santa Lucia, San Fernando, ing karelang Certificate of Lot Occupancy o CLO. Ayni ing balita nang Patricia Mamangun. Inyang Miyerkules, March 12, keti king Heroes Hall, opisyal na lang pemie Mayor Vilma Balle Caluag, kayabe ing City Administrator's Office Local Housing and Settlement Division o LHSD, reng Certificate of Lot Occupancy o CLO kareng residente ning Mansgold Village king Barangay Santa Lucia. Agpang kang Caluag, ing CLO ing opisyal a pamagkilala king karapatan da reng residente a balamu sa manuknangan at gagamit kareng gabun a karelang pipagdatunan kilub ning dinalan a banua. Iti maulaga ya kanu bang aprosesu at apanigobra ning pamaglipat ning titulung gabun ibat king city government papunta kareng residente king saup ning Land Registration Authority o LRA Registry of Deeds. Ing Mansgold Village atin yang lawak a 4.1 ektarya nung nukarin migit king kapitnan na niti tutuknangan da reng pamilya king karelang simpli at malating bale. Tuklu la king 301 a benepisyaryu a ating 419 a estrukturang makatalaga reng tinanggap king karelang CLO. Atyu mu naman king programang iti i Konsehal Reggie G4 David, a yang chairperson ning Technical Working Group o TWG, a menibala king survey ning amanuang gabun. Atyu ya naman i City Assessor Dr. Luz Bautista. Agpang kang Rodrigo de Guia, presidente ning Mansgold Village Neighborhood Association Incorporated, resulta iti ning makabang panaun a pamanenaya at pamagsumikap para king karelang karapatan king gabun. Atyu mu naman king seremonya i Attorney Mark Anthony Anyag ning LRA Registry of Deeds San Fernando at reng pamuntuk ning TWG, kalupa ning City Planning and Development Coordinator Paulo Israel Franco, City Budget Officer Rizal Mangilit, City Treasurer Mary Ann Bautista, City Legal Officer Attorney Jose Elmer Teodoro, at City Public Order and Safety Coordinating Officer Louis Clemente. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Manatili makatutuk king weekend edition ning News Force Pampanga. Ako ay isang Angheleño. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat, at handang maglingkod. Sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Angheleño. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Deni pa ring balitang Kapampangan. Pasiknangan ing sektor ning agrikultura ning gubyernu kapamilatan ning bayung pasilidad a mamie matatag a produksyon para king industriya ning livestock at poultry. Ayni report. Bilang patune ning pamanigobra ning administrasyun bang pasiknangan ing sektor ning agrikultura, penimunan ning Presidente Ferdinand Marcos Jr. ing inaugurasyun ning Sorosoro Ibaba Development Cooperative o SIDC Grains Terminal and Trading Project king Batangas inyang March 13. Ing pasilidad a mamalagang 270 million pesos atin yang aduang silos a ating kabilugan a kapasidad a 12,000 metric tons ning mais a katumbas ning 480,000 a saku ning papakan o feeds para kareng migit 100,000 a babi o alus 600,000 a manuk. Kapagnasan na niti ing pakibatan ning kakulangan king supply ning pamangan para kareng animalis a mamie matatag a produksyon para king industriya ning livestock at poultry. King talumpati nang Presidente Ferdinand Marcos Jr., pepasyag na niti ing ulaga ning kooperatiba bang apasalese ing kabiayan da reng ortilanu. Kinulay iti king Department of Agriculture nang makisanmetung king Cooperative Development Authority o CDA bang pasikanan pa ing kooperatiba da reng manasi. Sa pamamagitan nito, mas magiging maayos ang pag-iimbak ng ating mais. Mas magiging matibay ang ating suporta sa industriya ng poultry at saka ng livestock. At higit sa lahat, magkakaroon ng katiyakan ng kita ang ating mga magsasaka at ang ating mga negosyante, hindi lamang dito sa Batangas, kung hindi sa buong Calabarzon. Pinatunayan nito na kayang-kaya ng mga kooperatiba na makipagsabayan sa mga malalaking negosyo at magpatayo ng mga malaking pasilidad. Ing SIDC a mitatag inyang 1969, ing metung kareng pekamaragul a agri-based a kooperatiba king Pilipinas. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Balaus ing pamamie educational assistance ning Mabalacat City Government para kareng estudyanteng ibat kareng mamagkasakit a pamilya king syudad. Ayni report nang Patricia Mamangun. King kapagnasan a tutukan ning edukasyun, midake yang saup pinansyal para king pamagaral i Mayor Chris Garbo. Kayabe ing City Social Assistance Office para kareng anam a ralang benepisyaryu inyang March 11, 2025, king Dolores Covered Court, king Barangay Dolores, Mabalacat City. Layun ning MCG Educational Assistance Program ing suportan la reng estudyante, partikular na reng ibat kareng pamilyang mamagkasakit king bie, bang apayari la reng anak king karelang pamagaral. Keti, pepasyag nang Mayor Garbo ing kayang pag-asa na kapamilatan ning amanuang saup, mas marakal pang anak ing isundu ing karelang pamagaral at mayari king karelang kursu. Positibu i Garbo na maging dalan ya iti bang mika mas malwalas at masalang bukas la reng anak a makinabang king programa. Balaus nang susubung ning Mabalacat City Government reng programang pang-edukasyun bilang parti ning karelang adbokasya para king mas produktibung memalen king komunidad. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Abe, dimdam yu ne ing sakit a shingles? Nanu la pin reng sintomas na niti at makananu nga iwasan? Ayni report nang Patricia Mamangun. Kabalen, alam nyo ba ang shingles? Hindi lang simpleng pantal sa balat ang shingles. Maaari rin itong magdulot ng mas mataas na panganib ng atake sa puso at stroke, lalo na sa mga may alta presyon, diabetes at iba pang malalang sakit. Sa isang media roundtable discussion na pinangunahan ng GSK sa Marriott Clark nitong March 12, ipinaliwanag ni Dr. Ann Mitzel Mata Ocampo kung bakit mahalagang maging alerto laban sa shingles. So, nung nagkabulutong tayo, no, yung virus po ng bulutong naiwan lang po sa loob ng mga katawan natin. Tapos kapag nanghina po yung resistensya natin, yung virus na po ito pwedeng magising ulit. So, lalabas siya bilang shingles. Ang shingles po ang unang mararamdaman ninyo, minsan wala pang rash, no? Mararamdaman nyo po, minsan masakit, may tumutusok-tusok. Depende po sa parteng naaapektuhan. Ang shingles ay sanhi ng reactivation ng varicella zoster virus na siyang virus din sa likod ng bulutong tubig. Madalas itong lumilitaw sa mga taong may mahinang resistensya at maaari itong magdala ng mas malalang komplikasyon. Pag nagsimula po tayo mga 50, nagsisimula na pong tumaas yung trend ng pagkakaroon natin ng shingles, pero madalas po hanggang mga age 60 to 80 po. Ayon kay Dr. Ocampo, may bakuna na maaaring makatulong sa pag-iwas sa shingles, kaya mahalagang kumonsulta sa doktor para sa tamang impormasyon at proteksyon. Yung cure po nito, meron po tayong antivirals, no, na ibibigay po, irereseta po ng ating mga doktor. Depende po dun sa kapasidad ng katawan natin. So, normally po, isa kada tatlong tao nagkakaroon po ng shingles, no? Mahalaga rin ang pagkakaroon ng malusog na pamumuhay, pagkontrol sa kolesterol, blood sugar at timbang, regular na ehersisyo at pag-iwas sa paninigarilyo upang mapababa ang panganib ng atake sa puso at stroke. Iwasan po natin 'to pag tayo ay natutulog ng maaga, hindi masyadong nagpapaka-stress, no? Magandang kalusugan yung mga pagkain po natin, mga masustansyang pagkain po yun. Ako po i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Metung kareng kapagnasan ning mutya nang Pilipinas Pampanga, ing ibida ing lengua at turismo ning lalawigan. Ayni report nang Patricia Mamangun. Pepasyag nang Chot Roxas, ing bayung Provincial Director ning Mutya nang Pilipinas Pampanga, na metung kareng manimunang kapagnasan ning beauty pageant ngening banua ing ipakilala at pasiknangan pang lakwas ing turismo ning lalawigan. Opisyal yang pepakilala i Roxas king ganapan a launching at press conference ning Mutya nang Pilipinas Pampanga inyang Martes, March 11, keti king Kingsborough International Convention Center. And ang plano talaga namin din is to promote tourism of Pampanga, na kung saan magagawa natin yung mga bagay na gusto natin ipakita at mapapakita natin gusto natin ipakita sa ganda ng Pampanga sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga magagandang dilag ng Pampanga. This will boost the tourism of Pampanga. We have so much to offer. Tayo pong mga Kapampangan, lalo na po ang probinsya ng Pampanga. That is why we will take this opportunity to showcase Pampanga to the whole Philippines. Pinuri na namang Cory Quirino, ing founder at national director ning Mutya nang Pilipinas, ing legua na talento da reng Kapampangan at ing dedikasyun da reng organizers king lalawigan. Mas matindi, mas malakas ang Mutya ng Pilipinas Pampanga. I have never doubted Weng Laughlin's capability, and she has always impressed me with her performance. Actually, she's one of our model, if not the best model, of our provincial director and license holders. Kaya mahirap talaga yung peg ni Weng. Pero I know that Chot is up to the challenge. And with the teamwork of the two, I cannot wait to see what Mutya ng Pilipinas Pampanga is going to show us in July. Pampanga, as I said, always is a trailblazer for us. I cannot wait to be surprised by Mutya ng Pilipinas Pampanga with this tandem. It's a formidable tandem. Agpang naman kang Rowena Aguilar Laughlin, ing franchise owner ning Mutya ng Pilipinas Pampanga, inumpisan da na ing pamagsadya para king beauty pageant ngening banua. Just like mga previous years, syempre, we do our best. So, for this year, we will do more best pa. And Mutya ng Pilipinas, Pampanga 2025, today, opening na yun eh. Today is the launching. So, yeah, calling all the aspirants. Kaya nga kanina po, nasabi ko na kahit na yung mga non-winners natin previous years, they are welcome to join. Tinagun mu naman king event dinang Lizette Garcia, ing Mutya ng Pilipinas Pampanga 2024, at i Anne Klein Castro, ing World Top Model Philippines 2024, a memie inspirasyun kareng aspiring beauty queens king lalawigan. Asahan na maging dalan yang ligligan legua na iti bang higit ya pang apakilala ing mabanding kultura, kasalesayan at legua ning Pampanga king mabilug a bansa at maging king yatu. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Manatili makatutuk king weekend edition ning News Force Pampanga. Panandaman ing El Niño. Kuntoru papali o mitatas ing temperatura, daragul mu naman ing pamangailangan king kuryenti. King daragul a demand king kuryenti, a sangkan ning paneng pamangamit kareng appliances kalupa ning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamu naman na siguradung tuki ing kimut ning presyu ning kuryenti a manibatan king wholesale electricity spot market. Inya naman, papaganaka ning SFELAPCO kareng anggang consumers ing paniguradung pamagbayu ning konsumu at presyu ning kuryenti balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kekaming Facebook page para kareng latest advisory. Metung a paganaka ibat king SFELAPCO. Deni pa ring balitang dapat tamung tutukan. Metung a graduate ibat king Holy Angel University ing menimuna king pekatauling Criminology Licensure Examination. Ini report nang Patricia Mamangun. Menimuna ya king licensure examination for criminologist ngening February 2025 ing metung a graduate ibat king Holy Angel University o HAU king siyudad ning Angeles. Matagumpe neng ikuang John Michael Bundalian Amio ing top one king examination kaybat ikua ing markang 92.20%. Ing kabalen a top notcher, menibat ya king balen ning Porac. John Michael Bundalian Amio. Agpang king Professional Regulation Commission o PRC, 22,245 ibat kareng 36,768 a kinawang exam ing mipasar a gewa kareng 29 testing centers king mabilug a bansa. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Glow Up Goals, bibida la ning La Hermosa Royal ing kayang all-in-one beauty hub. Ini report nang Patricia Mamangun. Opisyal na neng binuklat ning La Hermosa Royal ing bayung Medical Aesthetics and Surgical Center inyang March 9, keti king siyudad ning Angeles. Ito po yung clinic na one-stop beauty center na from head to toe ang aming kini-cater na service. Magsilbi ya kanu iting all-in-one beauty hub, from skin laser to cosmetic procedures. Kumpletu ya kanu ing center king holistic wellness gamit ing modernong teknolohiya. We developed this business into three phases of beautification, from spa and then to advanced aesthetics, and now finally itong Surgery Center. We have wellness salon and spa. And then we have this advanced aesthetics. We have this hydrofacial from the USA. And we have these machines from Europe and Korea. Kawani keng aesthetics, La Hermosa Royal plans to collab with local groups to promote wellness education. La Hermosa Royal is located along Phil-Am Friendship Road, Barangay Cutcut, Angeles City, and it's open from 12 noon to 9 p.m. This is Patricia Mamangun on the spot. Kinilala ning DepEd ing positibung epektu ning Lunes Malinis campaign ning kumpanyang Eco Protect Management Corporation. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Tuwing Lunes, kokolektahin ang mga single-use plastic. Lunes Malinis Campaign. Ay ba naman, balung-balu da ne reng kayanakang estudyante nung nanung atin ustung Lunes. Oras na bang mag-collect single-use plastic. Tuklu na la king 13 pampublikung eskwela king Pampanga reng apuntalan nang Malu, ing official mascot ning Lunes Malinis campaign ning kumpanyang Eco Protect Management Corporation o EPMC, a pamuntukan nang Alintan. At ing pekatalwi pin keti king Jose P. Dizon Elementary School king Barangay Pandan at Abelardo G. Tinio Elementary School king Barangay Capaya Dos, a pareung Syudad Angeles. At uli ning lalawak a kampanya, kinilala ning Department of Education o DepEd ing positibung epektu na niti kareng eskwela, kareng magaral, at king mabilug a komunidad. King atipun a 18 kilo ning single-use plastics, a-convert la reting trash bins ampong armchairs. Malaking tulong yung project na 'to, ma'am, no? Kasi una sa lahat, matutulungan natin ang paaralan natin mismo itself, no, na magkaroon ng mga kagamitan mula dito sa mga recycled plastic, no? And most of all, ang ating mga estudyante ay matututo at magkakaroon ng idea kung paano makatulong sa ating Mother Earth. Thankful ya ing opisyal ning DepEd king Angeles City kareng karagdagang gamit a dadake kapamilatan ning environmental campaign. May mga upuan naman po tayo dito na mga kahoy, no? Pero sa panahon ngayon, ma'am, dahil sa dumarami ang mga estudyante ng DepEd Angeles, lalo na po, no? Malaking tulong yung pagkakaroon ng mga upuan na ito para sa kanila. Para sa ganun din ay yung budget din itself, no? At least makukonsumo natin at yung ibang budget din ay mapupunta sa iba pang mga pangangailangan ng paaralan. Maging reng lokal a manungkulan, full support king kampanya nung nukarin present la king aktibidad nina Pampanga First District Congressman Carmelo John Lazatin II at Councilor Edu Pamintuan ning Committee on Education. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning GNN TV 44 ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu karing sablang Kapampangan. Yaku pu i Benny Ginto at ini ing News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen, susuyu. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos ng pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ako si Lito. Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito, Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap, lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito!